Ex qana' ex qaawa', na'chin wa'chin, chank xeril, ma sa sa' eech'ool, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li ch'ina seeraq' b'ar wi' oqe xtzolb'al chan ru xyaab'asinkil chi us li qaatinob'aal jo' ajwi' ttzolmanq chan ru xtz'iib'ankil. Sa' komonil, qak'e ajwi' qach'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Li teken. Li teken. Xyehomeb' chaq qe junxil eb' li qamama' qixa'an. Naxye jun li ch'ina seeraq' naq li teken jalaneb' chaq junxil. Jun li winq naq naxq'axtesi rib' sa'eb' li xk'anjel re li awk awimq, ink'a' nasaho'k xch'ool rik'in ru li xk'anjel. Naxkaqaliheb' li ab'l ru awimq ut narelq'aheb' re li rechkab'al. Naq kiril chi jo'ka'an li loq'laj tzuultaq'a, kijosq'o'k sa' xk'ab'a' li xpixil li winq a'in. Rik'in li ink'a' usil na'leb' naxb'eresi, kisutq'esiik cho'q teken. Li winq a'in kijale'k li xchank ruhil, ab'anan ink'a' kijale'k li xwanjik. Toj sa'eb' li kutan a'in naxb'eeni chixjunil li xsutam, naxxok ru li awimq ut li ixim reheb' li ab' poyanam ut naxk'uula cho'q xtzakahemq. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in. Li ink'a' tijb'ileb' chi us, eelajik naq nake'xjal ru li xwanjikeb'. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in. Xooseeraq'ik chirix li teken. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina seeraq'. Toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xk'osb'al eerik'in junaq li k'anjel. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.